Занааҭла иактиорыз, еиуеиԥшымыз ақәыргыламҭақәа рҿы зҟазара аазырԥшхьаз Нури Кәарҷиа ихахьгьы изаагомызт даҽа усхк инапы аликып ҳәа, аха аԥсҭазаара иара ахатә лагалақәа ҟанаҵоит. Абар 30 шықәса инареиҳаны иҵуеит иара жәлар рырҿиара амаҵ азиуеижьҭеи. Сахьхәны сҟамлац аџьабаа ацзаргьы, ахәыҷқәа аус рыдулара, аҟазацәа ралыԥшаара сара сзы игәахәароуп, иҳәоит аиубилиар. Ахәыҷқәа рылахаԥшыло, ргәы хыҭ-хыҭуа аҭахны, уи насыԥ гәра нырго ибзиоуп. Абри аҟынтәи бзиа избоит, исзыҟамҵоуп сгәы иалоумзар, ахәаԥшцәа гәыкала иузеинырҟьо, амҩан иуԥылар ҭабуп ҳәа уануарҳәалак, угәакалашәа иҟалоит. Акультура аминистр Даур Акаҩба Нури Кәарҷиа ииубилеи идныҳәало иазгәеиҭеит ҳаԥсуа культура арҿиараҿы илагала шырацәоу. Иахьа еиҿышәкаауеит имаҷӡамкәа аконцертқәа, имаҷӡамкәа ацәыргақәҵақәа. Урҭ ирыбзоураны иахьа иаашәырԥшуеит аҟыбаҩ ҷыда змоу ахәыҷқәа, аҿар, насгьы изызҳауа абиԥарақәа ирылашәааӡоит итрадициатәу ҳмилаҭ культуратә абзиабара. Убри азыҳәан даараӡа иҭабуп шәасҳәарц сҭахуп, даҽазныкгьы исҳәарц сҭахуп, ари ҳара ҳаԥсынра азыҳәан, ҳара ҳауаажәлар рзыҳәан. Аиубилиар дазааҭгылеит Кортуа ихьӡ зху жәлар рырҿиаратә республикатә центр инанагӡо ахырхарҭақәа ртәы иҳәеит. Урҭ зызкузеи? Ахореографиа арҿиара, ажәлар рфольклор ашәа аиқәырхара арҿиара, анаплыхқәа, убырҭ ажәлар иаԥырҵоз абригьы рӡыргара рҿиара, аԥсуа ашәа, аестрадатә ашәа, абригь арҿиара. Шәара шәазхәыц, 25 шықәса инеиԥынкылан, ажәлар ргәы ԥаҳҵәазаргьы, абри ҳаҿуп иаҳҳәап. Аиубилиар аԥхьаҟагьы игәҭакқәа маҷым, знык акультура ухы аназуклак, уи уамҽханакуеит, иҳәоит иара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.